tu bagasmuna on, hamu parhundul nami, ima Raja i, Raja Siregar. Tangkas tulangta sadari on, tangkas dibereng hamu, tangkas tapaihut-ihut. Adong do hata situatua mandok, hot pe inna jabu i, hot na margulang-gulang. Sian dia pe inna i mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Tangkas do taboto tulangta sadari on. Hami ma tutu sipangindo boru na badan. Ale haha parhundul, molo laho do imana tu Siregar manang tu Muara, tong ma i boru na badan. Jadi alani do raja ni haha parhundul, dison hujalo hami do balga do tanggo-tanggo. Jala tong do hujalo hami sitio-tio, sitio ma tutu mual dapotonta tu ari na mangihut. Suang songon i raja ni haha parhundul, godang do tajalo songon batu ni sulang ni borunta. Tung sadia pe on raja ni haha parhundul na hupasahat hami, tung las ma rohamuna. Di angka ulaon na mangihut, molo adong ulaon di angka berenta, molo hami di jolo, hamu ma tutu gabe di pudi. Molo hamu di jolo, hami ma gabe di pudimuna. Jadi songon hata ni situatua ma dohononku, haha parhundul, balintang ma inna bage batutu manalus tadoan. Arinta ma hita gabe, molo olo do hita marsipaolo-olo. Musik. Musik, asa pasahat hami. Mauliate. Na hujalo hami anggi ni parhundul. Di ari na uli, di ari na denggan on, tama hita mandok mauliate di Tuhanta di sude asi dohot denggan ni basana. Nunga saut jala denggan do ulaon adat na taulahon di na pasahat batu ni sulang pamoruon. Anggi ni parhundul, pinompar ni Borsak mangatasi raja i Nababan. Mansai las rohanami di partingkian on, dipatuduhon hamu antong paboa naung sisada boru hita. Nangkining nunga disoarahon damang sian upa suhut i manang tanggo-tanggo na godang, paboa naung tanggo di partondongonta dipasahat hamu tu hami. Mauliate ma dohononnami, jaloonnami ma annon sian hamu. Jala ihus do dohot tulang tangkasan, asa patangkashon ma antong di angka kekeluargaanta tu tingki na naeng ro. Lobi sian i dope tahe, sian batu ni sulang naung jinalomuna nangkining dipasahat hamu tu hami, mansai las rohanami. Sisada tangiang, sisada pangidoan ma hita antong tu Tuhanta, asa anggiat tu tingki na naeng ro antong keluarga na gabe, keluarga ni berenami helamu, manang keluarga ni borunta tu tingki na naeng ro di jolo ni Tuhanta, tarlumobi ma di jolo ni hita saluhutna, gabe angka anak na hasea i pahompunta i tu tingki na naeng ro. Nangkining nunga didokkon damang, molo hot pe ninna jabu i hot marbulang-bulang jala martonggongan, sian dia pe antong bere i mangalap boru, tong do i boru ni tulang jala ingkon sihaholongan. Dison nuaeng tingting marangkup, marangkup pangidoan, asa tu tingki na naeng ro antong sisada boru hita di pamoruonta on. Molo di alaman ni marga Siregar, naung doshon boru Siregar ma boru Nababan on. Jala di angka ulaon pe antong tu tingki na naeng ro di pamoruonta, molo hamu di jolo hami di pudi jala molo hami di jolo hamu antong di pudi. Alani i, mauliate ma dohononnami, horas ma di hita saluhutna, Tuhanta ma na mamasu-masu hita, dipaido damang ma musikta, mauliate. Termasuk kami, baik kamu musik kita pasahat. Didok ma hata.